Dame na sumurung nasian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang dahina holongan di bagasan Tuhan Yesus, hatani debata naga di jamita di minggu ta sadarion, minggu pa 24 ton. Manang minggu na parpudi dung Trinitatis di tahun 2020 toluon. Imana tersurat di 5 Musa di 2 mamukasian ayat pitu, jala marhaujungan di ayat 10 tajaha margati sorin laos tapai hutihu mahatana songonom madidok. Ai jahuba debatam manugi hokko tutano nadinggan. Tutano na marbatangai marmual doho martau akan nama baur dirura doho didolok sadakana buane jam alam bar ara doho tanah itu biar masih dua dirura sadatano nasopola marhangaluton panganom murotim disih jala dak kurang ako di manangaha sadatano batu nado busi jala sia duluk na tarhaliho tobaga ya dengan ho jala usuron di konfusion mudu jahoba di batang alam dan meninggal namun lehon na itu ho atong ramoti madirim asaunang lupa roham di jahoba di batam gabedang diradoti hoa katonanai uhumna doho aturanna akana hutonahoni tuho sadarion asaluna iya tunahan ho jala busuron jala pauni ho akabagas nauli tolelobum doho biru-birum lam sinur do jala gadda perak doho serediho gadda huhut saluhutna diho ape lam bagi jawor ham jalu au di jawor bagi barang naman bihon ho luar siaran Mesir sian bagas prakarwan ibana manugu-nugu ho di halongonan nabulun jalana jorbut inganan ni uluk tulung api dohot naga dohot hala tano hasang huhut nasomari siaek ibana tahe parwar hokos parwar hodiho aek siad dolok batu napir sahali ibana makan ho naman bagi jawor nama sedani diangkat asa ibana pasir program dohot manudiro asa makasunangan dohot bahinonna asaunang dohodom di bagasar roham gogok kusadiri dohot huaso ni tangaku mangomo diau hamoraonon ikon pai moto-moto ni roham tahil lahu ada batang ai ibana ro nama yekon guru tuho mangomo akai asa konna badanna naun nyari konna tuho aka hukum song mahadap sadarion hido sahatna taitehon hangoluat dohatam
Sai paturang masude Dabingo dunami Horas marita salutna damang denang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus Linalah mamuhay jami taon adong sahalak nabuhi dohonon ngamamoray bana jala hamoraon naon di sinadongan manang diar tapor TV tung masailas dorohana alani hamoraon naon las situtuna di patuduhon ibana mai marhite-hite akka sinadongan isarana rupani molo adong so korung-korunga atari pakaluar mo molo so nadong cicinna naborat atari nena makatai molo songon nadong si patunaon neberu atarangka kaki mau bulu hudul jala meragam carana di bana patuduhon nadong di bana alai damang dainang sahak ma di permingguan yang marpilihan mak ditiki nalam jono situao napasahaton inganan ni piliano manang padurungono busisa may ban saya dilului ma hepeng na isak kunaon ibu kedompek na par 100.000 sudi ale tertibur yang katimano sasong na bereng saping ngai kan ale dangsa dari mana ngajorok kian parhalarun ida dari mana sakuna nasing dapot ni mana par 1000-an laos ima di masuk ibana laos didok ma di bagasar rohana mau lihat ima Tuhan dang sanga seang hepeki pasahatokku naga dipilihan ninna damang dainang dungi mardalam matiki lau may bana tu hau manaon kebetulan adong bonani mangga sai parrohau ni mana parbu ni mangga nggak mulai songon nahudik sai bereng mana lam rui jurna tapi amat tau ngatar ma tu otik goting na penga mau langkaton na ate lam mamajaki kan itu noy dungi dipikiri bana ma hujo manoy parkarejokku asa hudok jo majaki manggaon narohana ale pikiri bana ale mulu hujuan non ikon adong lian aku tu nama jakiti inna seang ni manggai inna soi pasa do piale ngaseang ni manggai inna kan ujung ne usaha ni mana majakit ipala-palai mana tong bebu di mana kau tingai tu gijang ade dibuat di mana manggau piga-piga ibadah bukan ibana mak neng turut Roma lugu yobus mamatai kan ala yobus biar ibana turun mulai goyang-goyak kawon bonani manggau damang dainang martangi yang memang Tuhan mulai balua huru siap bonani manggau tung bayanok ku nama nadinggat tuho laos pilih honok ku dua ratakku tuho inna so matutua lugun turun baybana saha itoru mateho ngamelua biau kan buidu asai boto tuhani inne mana damang dainang iboto hamu duisi guarnya matai Yoto amu do i masih homang
si hulik mangging ate si homang matongi damang dainang na hinaholongan gudang jolma si songoni merasa sayang iba na pasahat tutuhani sayang nai sayang alai koningotot tadoso ngono jahan di minggu tahun una kalupahod de bata ditiki maol pengoluta ingok de bata ditiki marlas niro hape hita alania kana masa unang lupahod de bata jala ingok de bata alaniaha saluhudna da adong dihita molotado do yalani gugutta pitor sadia maharo gugutta pitor bohama bahek kita sama ngulu ai pamatang tau penuaing boya dong dang alani hita adong pe mulai si majujung ta sahat tu si majuja tanuaing partoru sahali pe dang alani hita dong alai alani debata boy petaula kaulau tadoh denggan taingok debata ai debata do napalwasok kita patu pahoni taingok amanginan bohama cara ni jolma dinalahu dapota pasu-pasu molo so debata nama masuk-masuk bagaimana mungkin kita menjadi orang yang diberkati kalau tidak Allah yang memberkati kita alana godang dohala mersuan aledak kia batubu hoswa-swadanna godang dohala holana mananomboni alai soboi guguni jolma dinalahu patubu hobboni ay ngadiatur hodde batai alai bolo sanga didok debata dang dipaloas boni i dinalahu tubu dang nalaho gabi tubui piga-piga tiki naung salpu masa dulu guniari merpiga bulan lu guniari pakorhon na luar biasa piga-piga tiki naung salpu muse mulai tahun 2020 di tahun masa covid 10 sia pakorhon na luar biasa do alai takasna bolo taparrohahon marhitei saluhut nadamang daina Allah itulah yang menjadikan segala sesuatu hanya Tuhan yang mampu dan berkuasa untuk menjadikan apapun yang tidak bisa dibuat dan dilakukan oleh manusia ala swadong naso mungkin gitu ido di pasahat hatani debata tu si Joshua di pasahat hatani debata tu si Joshua asa unang lupa ibana di debata makana rosi Joshua di dok moloau dohok dong aku saja bu holat debata do si pujion nami ido bahe di dok si Joshua noni alani dihita nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus urang umarga ganuk nasana adong dihita maribak kon debata jangan pernah buat apapun bendanya apapun harganya bagaimanapun dia nilainya lebih berharga daripada Tuhan sotung isarana rupani uriko dirita siad debata tadok maju riko do dirita rikot rikot do hita malua rikot do hita mangolu rikot alai dia rikotan daripada debata ompanopai nak karena zaman sekarang banyak orang individualis hola mamikir hon narikot di dirina alai dak kia dipikirin narikot di debata hola nama mikiri ganuk nasa narikot di rohana alai dak kia dipikir hon taringot tuna somod dia do patu pahon nadinggat tu Tuhani patu pahon nadinggat tu huriai esarupa doi eta patu babe tu huria na patu pahon debatado taingo tamangina dang ala ni adong garija gabi margarija hita
Alai alana mardebatado hita gabe rotu gereja. Alana goda kala di KTP na Kristen, alai lang tu gereja. Dangar gadi bana debata sebenarnya bolu sisongoni. Apalagi bolu meninggal hon ganup nasa kaulaon, meninggal hon ganup nasa tanggung jawab. Repot doi. Nanti jala imana perlu laos di pasahat so tunggabe lupa hita di debata. Alai ikon ingot di debata. Damang dainang nahina holonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pasahat debatado nau denggan situ tu. Songon na pinasahat na tu bangsa Israel. Na ujungna dagabe di uluhon si Joshua sahat tu tano Kanaan. Tanoi tano nadinggat di dok debata. Pasu-pasunai di pasahat tu bangsonai. Dangat turaparok kamunin. Sude dudinggan. Batunai pe bosi. Laos dihalimu siadong tubaga di dok. Alai sotung di dok roham alaniau. Jangan ada yang memegahkan dirinya. Ini karena saya. Coba boleh sukutu hita noaing. Alani sedo hita malua. Alani sedo hita mangolu. Alani sedo hita boy satu noaing marhosa. Alani sedo hita na puna A, B, C doh saluhut nahi. Alani hita do. Daung sama malo di jolma. Malo berpikir. Alai boloso diulah hudu pikiran na. Darong lapatan ni. Malo jol mamar pikir diulah museulah na alai dang dipasu-pasu di bata dang arung labeni. Ate. Alai bolo ganup na sahita nang tar pasu-pasu. Disima hita na gabi marbisuk. Disima hita gabi margugu. Disima marhahi pason. Disima boy bahenotta. Pasangapod debata diganup nasa na adong dihita. Coba bolu tasuk kunway ngah na adong dihita. Marhitehon na adong dihitai nung ngata pasangat debata. Melalui apa yang ada sama kita, apakah kita sudah membuatnya itu untuk mengingat Allah? Unang ipabali kate. Gudang dohalak madok sokonon. Molo hubereng puang debata. Manang molo huingok debata. Gabi hubereng ma keluargaku. Ate. Manang adong nama dok songonon. Molo hubereng keluargaku. Gabi huingok debata. Idi edo na ingot-ingot. Debata do di sini gabi ingot-ingot. Manang artana dong dihita gabi ingot-ingot. Bauna kolam bare ada tita dah, pai mahon ingot-ingot. Ate, maka teh sinau marupani ka ingot-ingot, ada orang so ingot-ingot, dang mula do pe akarep do tong. Berarti bolo suarong ingot-ingot lupa. Kan? Jadi lamang dainang na hinaulonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo taingot debata, tapuji maibana marhiti nadong dihita. Molo taingo ganup nasana dong dihita marhite pasu-pasu ni debatai taingo tong debata. Unang gabe nasana adong dihitai nasiat debatai makulipi pikirat. Esongo cerita ka songoni do kan. Amang padita kang yakum majohami ayah mang. Sada do peru ko puang nenei. Sada do peru ko nami pinggir dalanan. Mulubu yamang asal lebih berkembang usahai alana puang mapakor hodo tu masyarakat ayar gana pedang palargarga situ tu terjangkau do sude na tajual disih boidu mangurupin na alani do tabuka ka grosirin na kan toh matu tu itang yakon etik kisah ada rukonya matahun salisa minggu berminggu ate itang yakon ma tabba masada naik. Mar minggu may bana. 3 hari masa bulan. Sada absen.
Tabulan ni. Tabba musi serenai rukonaun. Holland 2 hari sebulan dan minggu. Manang sehari 2 minggu. Tabba musi rukonaun. Olah sehari sebulan nama. Tabba musi damar minggu bion. Ngai reja yartana bibana. Laos magol madoh tibana. Artana nama ngeraja ibana, dan ibana mangeraja artana. HP dipangido pasu-pasu tutuhani. Sebenarnya naboi do ibana mangeraja saluhut nai. Jadi ulang tadok, gabisi dalia nak kartana adong di portibion, mabahe kita sudah mangula kaulaun narikot na ingot tu debata. Ta ingot mak. Lo bisian na tapi kiri nunga di parade debata. Dia mai saluhut nana sanadong dihita tahamulatehon. Ahanadong dihita nom marga. Jesusi nom marga. Hangulua dia nom marga. Hangulua saliling-ling naido nom marga. Dang marla bahita mangulu di portibion. Molo so mangulu hita saling-liling. Dang adong artini. Alai merlaba do hita mangulu di portibion. Ala taboto mangulu do hita saling lilingna. Jala rab dohot Tuhani. Alani ido taulah honak kanadinggan. Alani ido bertanggung jawab pita tua kaulauta. Alani ido dak kia lupa hita tu debata. Mana songo dia pe masana. Aha pe arina. Songo dia pe cuacana doho iklimna. Songo dia pe situasi ni ekonomi. Songo dia pe situasi ni politik.